Lohia Marina, Lohia Iren, Tuhan memberkatinya semua. Amangboru ini baik. Aku suka bercanda sama amangboru ini, suka mengejek. Ya, kebetulan karena dia memang ibunya boru Sirait. Jadi di dalam Tuhan kami percaya namboru selalu dikuatkan. Buat anak-anak, tolong mama diperhatikan kesehatannya, kalian jadi penghibur mama yang luar biasa. Urus manusia itu. Pinasahat ma partingkian tu hita, mardos ni tahi ma hamu. Wah, ma Yusuf. Bodi tu. Balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arimu ma gabe molo so tongtong hamu marsipaolooloan. Emma tutu, raja nami. Nangkin amangboru, nunga hupasahat hami boras pir, boras pir ni tondi tu hamu amangboru nami. Asa pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tong tondimu, jala ditambai Tuhan ma angka pangomoan. Emma tutu. Songon i ma jo hatangku tu hamu amangboru nami. Sabulan lobi dongan hotos. Parsoranto, angka na denggan, dan pinasahat ni Tuhan tu hita, dan na doakan, dan kita da. Jol, marsirang ma amangboru on sian hita ito tolu pulu na sian dongan-donganmu. Sahat ma sude alualunta tu Amanta Pardenggan Basa. Mauliate. Arga do di roha ni Jahowa hamatean ni angka na niasianna. Na niasianna. Hita pe na niasianna. Jadi ndang adong marpilih anggo tu hamatean i. Ndang adong na mustahil, ndang adong na aneh. Memang sudah ditakdirkan. Ingkon mamolus hamatean i do asa boi masuk tu banua ginjang.